Hello guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. King of glory, arise and let those that cut the life of my son short. Hello, my people. How una dey? Hope say una dey fine, my brothers and sisters. As I see this video, I go put the full video. Make una see the mother of Sylvester, that small pikin, that small boy, wey dem just kpeme for school, all him mates. My people, this life, the woman don come out with tears. As I watch the video, tears must come out for your eyes because e no easy. See fine boy like this. No be say e sick, nothing do am. Just because of school member, dem no like am. Dem gather. Everybody, una don see the video before. Dem gather. See wetin dem do this boy, eh? The mother don come out, come lay curse. Come lay curse. Because the way wey dem take dey do something for that our country, eh? We say e go better, we no know the time wey e go take better. During that Christmas period, the three boys wey involve, dem bail dem, dem go house go do Christmas and New Year. Dem forget say na person pikin, na im dem remove hair comot for nose. That one no be double double pain for the family? My people, make I put the video, make una hear the cry of the mother. Na bye bye. I thank Nigerians and I appreciate the great love they have for us. The parents, the family of Ogenenyero Sylvester Oromoni Jr. I so much appreciate them. God will continue as God used them, and God is still using them to fight for us. God will continue to fight for them. God will lift them higher above, higher and higher above the reach of all their enemies. In the mighty name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Nigeria, I'm so happy and I appreciate the deep love you have for us. The love that you people have for us, I appreciate all. But this battle that is on ground is of the Lord. Everlasting living God, the creator of heaven and earth, the I am that I am, the beginning and the end, the first and the last, the owner of the whole planet, the God that created the whole universe, we must surely, surely avenge the death of my son, Ogenenyero Sylvester Oromoni. Everlasting living God, we avenge the death of my son, Ogenenyero Sylvester Oromoni Jr. For this, the whole world will know that there is God that fights for the oppressed. Jehovah God, arise! King of glory, arise! And let those that cut the life of my son short. Cut their life short, oh Lord. And those that are supporting them, oh Lord, cut their life short. Let them feel the pains that I'm passing through. Let them feel the pains that I'm passing. When they breathe the air, oh God, arise. The God of vengeance, arise. Everlasting living God, arise. If they breathe the air, this air that you created, oh Lord, if they breathe the air in, Baba God, may your wrath fall on them. Those that killed my son, Baba God, everlasting living God, the means they use to kill my soul. You are God that never dozes. You never sleeps. You know all. Those that connected and those that are supporting the evil, oh Lord. Baba God, you know all. May your wrath, oh Lord, fall on them. Let them feel your anger, the creator of heaven and earth. Arise and prove to them that I serve you from the bottom of my heart. And let me see the result, oh God. Let me see the result, everlasting living God. Arise. Jehovah, move. Yahweh, move. Everlasting living God, move. Move. Avenge the death of my son, Oghenenyero Sylvester Oromoni the Junior. People celebrated New Year, celebrated Christmas. But I did not celebrate New Year. I did not celebrate Christmas. I did not celebrate New Year with my son, Oghenenyero Sylvester Oromoni. And those that are trying to turn this matter upside down, give a name to my innocent son. Oh, God of battle, God of vengeance, I call upon you. Arise, O Lord. Don't be silent, everlasting living God. Arise, O Lord, and crush all of them. Crush all, O Lord, everlasting living God, I call upon you. Arise, let the whole world see your finger fighting this battle for me. My everlasting living God, let the whole world see this battle. Let them see your finger fighting this battle for me. Jehovah God, arise. Everlasting living God, arise. Avenge the death of my son, Oghenenyero Sylvester Oromoni the Junior. This is what I ask from you, Jehovah God, because I know human being cannot fight this battle for me, except you, Jehovah God. So I want you to arise and let the full Nigeria know that I serve you. Let the full Nigeria know. Arise, O Lord. Arise, O Lord, Jehovah God. Jehovah God, arise, O. Everlasting living God, arise, O. Those that killed my son, that cut the life of my son short. Everlasting living God, I cry to you, O. Arise, O. Let the full Nigeria know that I serve you from the bottom of my heart. So those that are mocking me, let them know that I serve you. And let your wrath fall on all of them. Let them experience what I'm passing through. In the mighty name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Then they will know that there are some people, they are untouchable. The whole world, the full Nigeria, let them know that you love me, Almighty God. Let them know that you are the one fighting my battle for me. And arise and avenge the death of my son, Oghenenyero Sylvester Oromoni. I did not depend on human being, but I depend on you alone, Jehovah God. Arise and fight this battle for me. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. Amen.